happy birthday, Papa. Mabuhay ka, God bless ka. Greetings po. Greetings daw po. Ha? Greetings. Kanino? Kay Kay- Papa. Dapat pinag-make up mo muna. Wala na mo! Buti na lang hindi mo nakawala. Habang bumabate. Mabilis. Okay, try mo. Happy birthday, pare! Sana mas marami ka pang bilangin birthday. Good health, good luck, and God bless you. Ayun siya. Naka-reply na pa. Happy birthday, Tito. Sana malasing ka. Bye. Baka. Wakwak. Greetings daw. Okay lang. Greetings daw, Tita Sara. Yaka. Wala mo na sa akin yung susi. Game na, Tita Sara. Ha? Greetings daw. Wala nga sa akin yung susi ni Chris. Wait lang. Greetings, happy birthday to you. Ah, happy birthday, Brad. Nagulat naman. Lola, greetings daw. Happy birthday. Bati ka daw kay Puboy. Kuya Nicole. Ikaw na, Kuya Nicole. Ano yun? Happy birthday. Greetings. Happy birthday to. Motagay. Mortagay. Tukam.